Thank you. Buen día a todos. Mañana, domingo de julio, en Parque, para ver la cuarta de Pacífico y Asturiano. respeto pedido por Asturiano. Pacífico. Bueno, supongo será la última jugada del partido. 27 minutos ya.